bonjour. Aujourd'hui, vite fait, bien fait, in rougay la mori é osi in zanbrokal poi avèk in ti salad le shou. Bon ? Ah bon ? Kanal Austral, lé mazistral. Alor, mi prézant azot tout suit lo bann trin, li fine fé, li fine paré, tout, in, i rès zis parske toultan mi mont azot lo mèm zafèr. La, la fine paré, nana, ah, lo mori. Sa, mi mont azot lo mori, fine nétoiyé, fine fé bouyi tout, in. Ali, sa va fé, sa transform sa an rougay avèk son zoignon, son tomat é osi son piman, zinzanm. Voilà, in. É apré, zanbrokal, lo ri blan. Nana in boit poi. In boit poi. Sa rousi ali bien. Apré, son bann zépis pou alé dan lo zanbrokal, zoignon, fèy kat zépis, lo tin, lay, zirof, lé krazé. Apré, mi mèt de sèl, voilà, de luil, é konm, apré, zot i koné lo rès. Ah bon. É nana safran osi. Safran, safran La Rényon, in. É, alor, poiv. Poiv osi pou mèt dan dé zanbrokal. Voilà, lé zafèr lé la. É apré sa, in ti salad le shou. Le shou, celui qui fait péter, i bèk in gro kou d'pèt. Ah bon ? In salad èk sa, i asèy fin, fin mèm. Fé in ti salad pou akonpagné. É mi komans tout suit, in. Lo fé lé antrin tourné dési marmit. É mi atak dirèk. Voilà. Bon, marmit antrin shofé. Mi mèt de luil. Voilà, de luil. Sa pou la mori. É sa pou lo grin. Voilà. É mi romont bat lo grin pou zèt dolo. Ma zèt lo gro lo dan lo grin la. Parske mi mèt pa dolo la. Mi zèt ali. Bon, lo grin lé pré. Bon, la fé antrin shofé. Bon, mi fé frit mon mori. Mori lé dégouté. Lé prop, la pa lo zo, la pa rien ladan, lé prèsk kasé par bout. Lé konkasé. É mi mèt ali dan marmit, la. Voilà. Mi pran in fourshèt, in kuiyèr ésprè pou li, in. Sak marmit dan son kuiyèr. Mi lès la mori la bien frit, in, bien roz. La mori la antrin frit. É la, isi lé sho, mi bès lo fé isi, in. Désou lo poi, désou lo poi, mi bès lo fé. Parske lé sho bonpé. É mi larg mon zoignon. É mi larg zoignon pou lo poi. Pou rousi mon poi. Mon zanbrokal. Koman mi larg sa ? Mi larg mon zépis, ke zot la vi, in, lay, zirof. Voilà, in ti pé. Mi rousi ali sa bien. Apré, kan ma fini fé sa, sa la, mi larg mon bann fèy la tout suit. Kat zépis avèk lo tin. La. Rousi ali trankil. Mèt in pé safran. In ti pé safran. Konmsa, mon zanbrokal lé bien zone, bien zoli koulèr. In ti pé poiv. In ti pé poiv. La. In ti pé. La. In pé d'sèl. In pé d'sèl. Konmsa, la in bon gou dan mon zanbrokal. La. Mi tourn ali. Mélanz sa bien, bann zépis la. É kan lo bann zépis la fini bien mélanzé, la, mi sa azout mon poi dedan. Mon poi, mi mèt dolo prop dedan. É mi vid mon poi. Voilà. Mon poi i kui, i sa kui in pé. Apré, mi sa mèt mon ri dedan. Voilà, pou linstan, lès ali gingn son kont. Mi kouv ali. Mi lès ali kui, mi tien kont avèk li é mi arvien koté mon mori. Mon mori la fine bien, fine roz, in. Mi lav son zoignon. Mi nétoy zoignon la. Zoignon la, mi lav dedan. Voilà. Mélanz ali. Lé zoignon la, li va dégrès, li va déglas in pé lo fon lo marmit, li. Parske lo mori la akroshé anba. Atann, mon zay. Kuizine pou Kanal Austral, té, pou zot osi, tré anlèr, bann Rényoné, gard la. La Rényon, l'Hexagone, la Martinique, Guadeloupe, Wallis et Futuna, Pasifik. I gingn Kanal Austral laba. Partou laba, i gingn Kanal Austral. Sa, moin la di la. Saint-Pierre-et-Miquelon. Saint-Pierre-et-Miquelon, oubien Saint-Pierre-et-Miquelon. Voilà. Tout demoun isi i suiv Kanal Austral la, in. La, mon zoignon, li la antrinn fé son travay, li fé déglas in ti pé, lo tan li larg son ji dedan, apré li arvien tomat dedan. Alor, moin, mi fé in ti big up Mami Charlette. Koman i lé, Mami Charlette ? Bonjour. In ti bonjour Christelle Coindin, Jean-Claude Coindin, é lékip Kanal Austral. In ti bonjour a tout demoun ke mi koné. É apré, talèr, ma redi bonjour, sa té, ma oubli lo non, mé bon, mi kontinié. In ti bonjour, é boug i vien kriyé toultan. Li di, ouais, ou di pa mon non, Max Petchamoutou. Bonjour aou laba, lo koté La Possession, laba la. Ah bon. Voilà. Fini mon zoignon, gard. Mon zoignon avèk mon la mori, lé zoli, in. La, nou sa mèt in ti pé zépis. Lé zépis i vien dedan. Piman, zinzanm. Piman, zinzanm, parske sé rougay. Rougay la mori. La. Mon afèr dedan, mi mèt pa de sèl. Je mets pas de sel parce que la morue, elle est salée. Ah. Zoli, in ? É la, kan li lé koman la, je baisse le feu, vous voyez, je baisse le feu. Baisse and the best, de feu, je baisse le feu. Et je vais mettre les tomates dedans, là. La, mi mèt tomat, apré mi lès kui. É dan lo rougay la mori, moin, mi mèt pa, je mets pas de safran. Voilà. J'ai baissé le feu et je le laisse travailler tranquillement. Je le couvre. Je couvre la marmite. Et j'attends. Et j'attends. Maintenant, mi sa lav de ri. Eh, regard, ékout la koman i lé. Voilà, mon poi i donn kalou par isi, in. Mon poi i donn kalou la, in. Voilà. É mi sa lav de ri. Ri. Ri bien prop. Mi moud ali bien dan mon min. Je le moude bien le riz là, comme pour enlever le gros blanc là. Gros jus blanc là. Ah. Koman sa i lé, lé gars ? Manzé, sé la baz. La Rényon, nou yèm manzé. É La Rényon i yèm kan manzé lé bien fé. Ah bon. Zèt dolo, gro lo blan la, mon Milien. Zèt bien lo gro lo blan la, ou, mon Milien. Oui, cuisinier, je jette tout sak lé pa bon. Je continue à laver tranquille. Ah. Atann, mon zay. La, je vais mettre ce riz-là dans le marmite poi. Apré, tir sa, sa fé bon. Zot i voi. Vous voyez, le riz, il est blanc, il est propre. Voilà. Je vais doser un peu d'eau. Là, c'est bon normalement, parce que dans la marmite de pois, il y a de l'eau. Je rouvre la marmite pois. Je mets... Ah, attendez, vous. Je mets le riz dans le kari pois pour faire le zanbrokal. Ala li la. Ala li la, té mon zanfan. Ala li la. Lo ri la, li sa kui. Je tourne un peu, je mélange un peu le pois avec le riz pour que ça parte un peu partout. Les amis, il y a un arôme qui sort là-dedans. Voici un arôme de l'île de la Réunion. Le seul endroit qui fait kui manzé konmsa, c'est à La Réunion. Kanal Austral, big up Kanal Austral. Kanal Austral est magistral. Hey, hey. Et je suis content de faire cette cuisine pour tous les Réunionnais, pour tous les gens qui regardent Kanal Austral, pour Bruno Gilro, Bruno Gilro et sa famille là-bas du côté de Poitiers. Big up azot là-bas. Rima Louloute, Nanou Colibri. Il y a d'autres personnes, tout à l'heure je vais dire les noms là, parce que pour l'instant, j'ai oublié un peu. Voilà. Je couvre la marmite, je laisse le riz cuire. Et puis je vais revenir pour vous montrer comment l'évolution se fasse. Alors là, mi fé un petit big up à Jackie et Laetitia, Justine. Banna té suiv CSSD lontan. Banna la di amoin, té, ah, ou garson madame Jamila, mi di oui. La di, té, avec momon, il y en a que des bons souvenirs. Mé mi fé azot in big up parske zot la di, zot i gard Kanal Austral toultan, i rogard amoin, mé i kontan, ouais. É nou gard in kou lo ri, koman i tourn la. Ah, mon ri la, en train de se former. Joli, hein ? Zot i voi sa ? É la, mi sa bès lo fé. Koman ? Lé zafèr i vien an pik-pak. Hé, hé, hé. Atann, mon zay. Atann, mon zay. Mi bès lo fé, mi lès ali kui dousman. É mon mori isi, la trèn. Mon mori, mi lès ali ankor kui dan son ji de tomat, dan son tomat. É apré, mi vien gardé. Mé bon, apré, mi tourn talèr. Lès ali pran son tan. É mi sa rod in ti mizik pou zoué avèk mon larmonika. Mi yèm mon ti larmonika, mé mèm si mi gingn pa zoué, mi zoué. Big up azot, big up azot tout. Ah bon. In ti lintèrmèd tout suit. Ékout sa, pétèt zot va rokonèt, pétèt pa, hein. Dé ti kèl la mori griyé, pou bèz in ti rougay, in ti ri zanbrokal èk poi, i sa bien manzé. Ouais ! Ouais ! Kanal Austral lé mazistral. Alor, kontinié sirvéyé, hein, kontinié gardé, hein. La pa, lé gars, hein, sa nou sa, La Rényon, hein, patrimoine. Ah bon ? Hey, hey. La, apré, mi sa fé mon ti mizik la. É mon kat pa sirtou, hein. Nou gard in kou lo ri, koman i lé. Lo ri ! Ah, li lé bien zoli, hein ? Zot la vi sa ? Li lé sou ti fé. Li atann kui dan la vapèr, dan lo ti fé néna desou. É li lé trè zoli. Li san trè bon. Ah bon ? Kanal Austral lé mazistral, té ! Alor, gard in kou lo marmit la mori. Ti marmit la mori trankil. Ay la. Li atann mizoté dan son tomat. Mi sa tourn ali in kou. Je tourne un peu. Ouais, li koté desi, hein. Apré, talèr mèt flèr zoignon. Mèt in pé flèr zoignon desi kan fine kui. Konmsa, li aranz, li zoli, li donn in pé lo gou an plis. Ah la la, lo zafèr. Ah, ah. Konmsa, sa. Lès ali bien ankor, é bien kui ankor, tomat pankor bien kui ankor la. La, talèr, kan li vien an konfitir. Ah, nou, nou èm kan nout rougay, hein, nou èm kan lo rougay, sa krout. É kan la koulèr lé tré zoli, i fo la koulèr i atir aou, épi lodèr. Épi, bin, néna sa. Mé apré, kan, tu sais, kan, vous voyez, kan on met ça dans l'assiette, là, sur l'assiette de riz, là, ta, ta, non, dis pas ça. Ta, ta, il est très bon. Ah bon. La, trankil. Lès ali ankor. Lès ali ankor. Lès ali ankor. Tir ali o li, mèt ali atèr, bat matla. Té, zot i koné morso la, la ? Tir ali o li, mèt ali atèr, bat matla. Té shant sa, koman demoun té pis o li. Zot i rapèl, zot i rapèl. Alor, néna in ta demoun i pis o li, solman la, pèrsone i di pa. Bin, gramoun, hein. Gramoun, ti marmay, tout kalité. Va alé pis o li. Apré, kan gran matin, sa, i gard lo li, li goumi pis sa, matla la. I di, mèt matla déor, bin, tir ali o li, mèt ali atèr, bat matla. Tir ali o li, mèt ali atèr, bat matla. Na trouv sa talèr. Ah bon ? Hey ! Je suis revenu vous voir là. Mon riz, il est cuit. Le riz, il est prêt, il est bon. Alor, zafèr. Zot i voi sa ? Zanbrokal poi. Lé zoli, lé bon, lé pré, lé pré a manzé la, lé pré a manzé la. Apré, mon rougay, la mori. Mé avan sa, zot la vit la mont in shou. Fé in salad. Lo salad lo shou. Lé pré. Alé isi, sa rant dan vant. Ah, ah. Salad lo shou, Eddy la donn amoin sa, Eddy Waro avèk Yolène Balaka. Mèrsi té, zot dé. Ah bon. Alor, apré lo salad lo shou, ke lé pré, mi kouv ali. Mon rougay la mori. Ali la. Ah, isi lé bon, li. Ah, isi lé bon, li la. La krouté, zot i voi, i krout dési. Sa krout. Ah bon. Manzé, manz bien La Rényon. La Rényon, manz bien, la manzé, sé la baz. Ala lo rougay. Lé bien rouz, lé bien zoli. Lé tro gayar. É la, mi sa mèt in pé flèr zoignon dési, mi tinn de fé apré. Ah la la, mi sa mèt flèr zoignon. Mi mèt in pé flèr zoignon. Atann, manzay. In pé flèr zoignon, fé zoli. Rann ali gayar. Ah bon. Apré, i donn in bon gou. Alor, sa fé, in. Fé in ti pé. Voilà. Kan nana i mèt, kan la pa i mèt pa. Voilà pour le menu du jour. Mi tinn de fé. Ouais, alor, sa fé, in. La dsi, mi souèt azot in bon apéti. Ouais, Kanal Austral, le magistral, Jean-Claude Coindin. Kontinié konmsa mèm, in. Ah bon ? Yes, I. Bon appétit tout le monde.